bwire. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli. Omanchu Murilia Ondizi TV wakire buya boka soa ime yomoroberio wensakia mashabiki ito kurwa ase county ya Kisii county ya Nyamira county ya Kericho chi county tuntuka na inebuna Homa Bay Migori mwensi na berenkubari niwene ase omoroberio wensakia imambi ya bonoiga andonsi ase osotengerete boka soa ime yomoroberio wensakia turoyomo turababere tobe tokobali wa elimo ase omoroberi oyo amashabiki ito ase chinse chiria chisiko mache ngumbu chinse chiria cha Michael mwensi na berenkubani bene ase omoroberi wensa kedi shabiki reto neke gimo lotwakilisha ase nseria ya America nere Kennedy Gisemba soa imejo omoroberi wensa kya omocho Dallas Texas ntobwate Elvis Omboto naebo igosoa imejo omoroberi wensa kya tokwamboka wika ase nseria ya Canada ntobwate Shem Kebuli kwamboka gachinze chiri chia Doha Qatar tukatwara Dolphin Moranga ire kuagenda bose so image omoroberio wensa kya from Manama Kingdom all the way mpaka sechinka chia Kanyimbo village na ebo igo jeria kirubo so image omoroberio wensa kya imambi ya abono amashabiki ito onsi mwensi ni matenga chinza chirichi isiko nigo chinga kichabono konyoranga na limu abere mukubwatoka ekibago ase kolende ime yomoroberi wensa kyantori kubatiga isiko na mangira tokenga abetega kubaitira na utokuba tukubamanyia ase umoroberi wensa kya imambi ya abono ase igo entune ndanga nito yotokumamanyia amangana amajia abere kwenekiwa entunda akabere amagazeti nentunda agatobuna botambe twaba togosoa ase ensemo elia yogosanga nabageni vaito asenchera ya bene asemambi yabono mwanchumurelia Ondizi TV trabe togosanga nomogeni ito ase umoroberio wensa kya yorabe gautumanyia amange alia alengete obolemi na boigo chinchera chiria chioko kora obotugi aseigo na mange orabe go gwesemia anemono ime yomoroberio wensa kya sengenchi ni matenga balemi abange mwabeire mokonyora chinga kichinkongu anemono ase okoragelia etugo yaino ntobwate togosanga nere Simon Moseti Omboto oyole omo Chief Executive Officer wensemo area ya Mbeki Feeds Limited kampuni ya mweri korosia amangana alengete chindagera chiria chietugo na gautwerera amange nemono obobisi bodobora bokonya abuno molemi kwegendereria ase obotugi bolia bwechin bwetugo yao onyene chiombe amangana alengete chimbori chingondi na boigo abokwanera chinchera orabe kwenekia ngotugo na boy kuragelia na boy gokolenda chitugo chiao chiri chirengete chingoko ebichuchu amangana bunayo onsi chimbata na boigo chinyoni au chiria oraganie gotuga asekera chikoraga ense monenusu nabega wikirana ase studio bene nagosanga na intwe asenchera jobwagare kikoigura mario gya yasoirembe manyanga umoroberio wensa kya obeire gochaka nkoro kwa job ma angino kwenekenya chibichechi boigo na mario gya bero wikira asenchera elia jobo ikera nunere Abigail Nyanchama na incheria nekoro kwa Kerubo Frida bwakire byo mwanchimulia andonsi asogendete gotobwatia ni mambingi nende tokomera na somorobeli wensa kyabano mambya elinde tobeto gosanga na yasobwa moto kumanya yabeteka gokolekana korali tukoligoro goika emambya yabona iga good morning
boka mwanchu murigeria so ime omoroberi bwensakia pini location yago tumanye ngonga yokobwatia omoroberio emambe yabono igangaki kwabere gokobanga litko liago turanga abantu babere batoto soya basani bago abairi bago tabetokobwa liboa elimo bono mambe mwanchu muriere kromete ngali tkolere ne litkoria Thursday ekero tokunyora amanganaria amakorondo chinganta itigutambuka litkoria Friday mapema kolende litkoneria Thursday tokunyora TBT omwanchu murigeria ni maitenga akera kware gukina amangana naroro kwaro Chicago kolekana ayo amakia yaiga atari gokolekana igo mwanchu muri yasangana intwe wetire namba yesime 0792192834 so sense media Facebook Ndize TV News Digital YouTube Ndize TV News website www.ndizetv.net korende tyangu tranyali kibungo kelitko ekibungo kelitko unage koletwa sole numurubyo wensakia kibungo kelitko niga kurokora sigitabu kiabatesalonika ya kabere isato ogosoma kwaye isano omonene atangane chingoro cheno elinde mumanye obwanchani bwa Nyasaye no bolemereria bwa Kristo ekyo nekibungo kelituko unakialetirwa sole numurubyo wensakia. Okay, mwanchu murigeria esegete yarera nige korokora segetabu kiabatesalonika ya kabere isato ogosoma kwaye isano kereke mungo katenga omonena atangane chinkoro cheno elinde mumanye obwanchani bwa Nyasaye no bolemereria bwa Kristo nerebyo mwanchu murigeria omonene obakago tangana enkoro yago emambia yabona iga obaga gukora elinde obego koba omulemereria ase Kristo otwale obasemeria igoro ya mangana aliye ogobwe olengete gweikirania nga Nyasaye nabe gukora ekione kikebungo kelitkolia lero mwanchu mulira sokuna kugosaba kwemambia yabona iga. Good morning Job. Good morning Frida. Kibwakire bwakire buya dochenga Nyasaye be otuikolera tukolia lero ni tukoligia kigima ense nigo ere entoere rukigima dochenga nigo amange abere gakwene kigwa loche na boigo nonyena nembeo nigo endete kugusa endete kugusa ngora ekiora ekumanyinga litukolia nigo lirabe litukolire ligia kigima kabisa ase litukolia lero mwanchu muriria Ndize TV buna botambe nigo toko bato kumurekera amangana ali abeire gakwene kigwa amakoro amangana ali abere gakwene kigwa amakoro na boigo alia abeire igago kina anaboy kwene kigwa ase ensemo eria isiko ime na isiko yorogongo rwaguse keroro chengo smile iga ne linanyorire ujumbe ngia kigima kurwase Elvis Ombota tema good morning watching live from Texas USA. I love the spirit, the great news casting on your show. I also love how you start with scriptures. Okay. Korwase chinze chiria cha Dallas, Texas. Tuavere to kwani we mambi javono. Oino romo goko ite mambi abone ke tokoranga mwanchu muriria ale nekirenga gose agende to kubwati umorobiriga akonyoro gose mia kigima emambe yabona iga. Ere buja kigima. Ni matenga liskolia lero lituko lia Alhamis. Hey Frida lero Friday. Koro aga fomu nkara segete weka changa aga fomu nkara segete lazima ujipange Frida na koro chiko kuevanga kuruara kuru Jumatano kwa tabinga Ijumaa kore toira ngora Frida toira ngora natigira mbara torabanga toira ngora bono Frida na manga ko bagakwene ki tari ayo gototebikira lituko nga amatuka akominyoka nyako bwate birenga ene kyanga ngobikira ni ole mapema etoko tebo ngobango mwaka talio banga wiki naboko banga nane wiki bana obangire tukoka igonga fuanga bana obangire Monday Frida obangire tukuli unuliko ku Monday tingo kugoli amapoli obangire tukuli Jumanne Jumatano oja kubangira Ijumaa kole Aramisi eleli tukona birenko ba no materi tukoria Friday every Friday neli tukoli ngencho sana wocha send Friday Frida
ready to kongo bana asama to conspi ready to consigete ere buya kigima ase kurinde nigo tokoba tukunyuria ritukuria alhamis amanga bira kwani kigokorwa ase amatuko ali amakoro timatinga inkie koko bakunyora ritukuria rero okay rachakira ng'abantu mbararo bakomete jeke ritukuria igoro ati metigo se babere bako inende honyara ngo muntu aronyorete visa saitani ni nani omuanga bakori mere masegetikiriya jeke bakwame engakinera roro by the way kwari kuganyirira rituko giti ogorire yanga ogachete otanga eyine yanga ngocho kubika guchisa bali ekero gwete ngarero ngori nori gari kwenda Nairobi that ka feeling na ka feeling sai abantu bakori ninde bakoigwa ako okubarachinsa enda wate birikiro monde kenyoronga kwa eri naendo maete onye okurwa ase buna ase nkurwa oikora ende kanisora bekwa magoka Nyasaye endege eri omosombo Nyasaye araye sese nikigima ote oende magokoro mote binga kwali kiagera keroko na ngumbu ali ndoramanye myaka ere ngora ende kobwatekana na matuka maya kobwatekana na historia ya kurumaya ntomaetenga koko ragenda kwarachi miaka 15 iko Frida waje gotebi kwali kochake kurwa asomo ke wikomone abana bali abakena abango tebenga abachokoro use abana abayigo kutokobaruka abana ba murume kiko baruka Frida sike gusi sinabayi abayigo kwa bagolire bitamutamu Olio kogenda form 1 kwa mugolire bikoroto byoko motebi kweli okomotigire gento yekonya komunyonya noro bana uno kwa feeling kwale koigwa ekero gwatebiru ngana chogende Nairobi amako bunge school uga eruse elio mutinyoka ne osoyo nane ose December Nairobi wano gochaka konya gaterere nyagaterere abasani baba ninchengene Nairobi arumete Nairobi yasikire tari buna bondo iga Nairobi yasikire omochio monene by the way okero rocho monta kwenda Nairobi osoibwe ke jorongo monto rure Nairobi okore gwasatata gaga matekero monta rure Nairobi nkuga nitwaringe turamorora ngoko igunga onjombo iranire kuru Nairobi agete luku ano konyora ikinyore kigima kiganite komorora na kiare omonyorofi tota tekora mastinga chire na ramageni kabisa enchera ko gingere kenyora ari kero mwane kenyoro gingire bunere tenga akade kinyanza tanga ninyo stingo ya nai naende lakini kolende Frida ono asiale ko bakongu neria omumura etoke ngora chi Nairobi ali ochire na bantu kira china bantu aba kenyoro bakonya konyonga moto kiaretete achanya ali kuchimogondo ngoteki nasi tekana mogondo Taende Frida bono aigo no amangana ali toko gikiri mambe tiga bantu banjiru onye negesako twensi naba Kenya ngakareta egesakugete akareta gesakugete yani baba gusiba mbulite bono kwa bakonyoranga bachakiro konyonga nyonga achanya ale kuruga nawe no bukuma bani bagurusire ngato kunyara kurusi kuruka mapema no yotarekera na senkeri se kolende ayuna ali tokuba tokuinyoria ali amakoro ane mono diria tuarenge gokina kolende Frida timatinga sekerenka kirenka ni bwate abana kubwate kananga umwana omone naro umwana oro mutangi no mwana omukogoti nabana mbali bakubera gatia timatinga mbimanyirira kiebyo korora kwa manyanga oyo no mumuromo nene buso munyaro ko monene asenke by the way omwana umutangi asenka okonyeranga akoimoki responsibility chonsi pichinge chire yani akotogonyuko kaganere bono mungina gosomo gaka bwengeri awo discipline more than yo muiburia manyene abana batangi buno muiburia gosukaiga obeiro muiburia enke ochakiri ko barama minze mwali binyerera akanyara ligo so mwala akorete komenya kuyigunga mama kirayego rore ndiri nere achigake yani agoita modani muno mwiburi ara agoita uri okubogotie mitenyi kyane without mercy
Kalende Frida lakini rende amangana ya iyo mwana ko mutanga no se kobomoke ekobwati nga na kiori onyo kobwata chibesa Frida ngo tebinga omwebere acha gosoera omwebere acha gosoera abana banda asure Wanya korege wanya kobwate ne bade nengo nesikira sebiyoro mbaka sa bayibori wanya kobwate besa nayo kora konye family okoigunga jobu na muto metegorege kombe akagenderani litukoligi masite kwirana saa 3 cya butukonyo obaka wako mibona na ne kyo ntwari goikarasa tokwane tokole bakejinkia bwenere tomatebi banonya kubegerwa amagosa kagocha gocha amagosa agaichirege kabo igo konyoranga omwana obwachi besa osoni ogatatu abana na abana omwana ore tote omokogoti kero mondago soeru bakomwana omonene nero kubo munejiki nenyoba Frida chibesa ngukwana chire chibesa ngukwana chire atanga chibesa ngukwana chire ngamani can't buy everything. Of course it can't buy, but ekero gwate besa tata no sikire asekole no maetenga chibesa dikirigendo boiga abantu mbabwene tabako chibesa ni chingenjo lakini tari kirigendo lakini korachi twaro manyate atali tari kirigendo korachi twara manya kubane statement ngotenga timbu atibesa sawa twakire ngote banga na wochi twara producer no iwete nga job na gwate orali rio musimamo lero Tudo mai tobo tenengu tali ebengi bole obotenengu ibara sobongo koro muntu obwata maroro haino motenengu Frida kobwate koro muntu naenda mate no mugusie twara tebanga obotenengu no bochenu bwao onyenkwanye kugende nyigitari haino motenengu asobo obochenu Magusi karo obotenengu bwae bware ko ba identified kolengana na abana bwate ekenyoro anyaka abata abana 20 bus oino monto motenengu all right ere bujya lakini bona iga chibesa anya account yabo yekolidi chinamba staiga I want to mukere chinamba sita kochigoro aero motenengo akondo Frida ndo chinga abanyaruka mbali bachakire kogendera kigima mbali baigo irobongo naba inkomero munyaruka yo magante binga njoma ete nche chibesa tarikinda sinde nche nabonko ba yingo kina no monto korende nchege ntonkora ligelinga omonto nabwata maroro ikagera Frida nabura myokero omusacho obwata chibesa kolino nyorenga amalia yabwata inso motigerete naende asenge njata bwati obongaini amalia ya moko yali inse myaka 5 naende mwira nasobota tokwenda ayo bato bongo ya manage ayo bato Mwenzi mo kwenda Frida muntu kabanya okobogoreri bongo mwenzi ukamutwara bongo Frida ukamwenzi mutwara bongo banyako yubu swati kako tebana naki heri kulia ndani ya Land Cruiser kuliko kulia kwa boda banyako yubu statement buneyo Frida kero umuntu okonyoranga nga ulie kwa boda mbuyorere ase hali ya imegosera Land Cruiser lakini tali ase boda no maitenga Frida abantu bagotwara ogwanchane nabantu bameta sinyomba chinyombe no chitagachire nhamagena abantu bali bamenyete no mulembe Frida no maitenga abantu bali bakorara konyoranga saa 1 ari saa 2 baraire ande ba banya kogotie mattress banya kogotie mattress korari gele Frida chinka chinyingi ndero chitibi chiacha okonyoranga bakubuka chinza chia mambi bagenda mugondo barima kero bakore kulima baragira marogoba ikekire marogoba baragira batabuga ati tibi akaledi babwate barateka akaledi asinini araramba kabwake abantu abanda Frida mbali korara baisa nigedera mo kuregwa abantu abanda mbali korara kero muntu nabwate simi ekero konyoranga abantu barase enyomo bare online sasta nenche kuraburinda maswali Frida
Bako ligichinjira bako maintain obotene ngubwabo. Tali ngebara online bosaigo. Iyo ntongera kyamana bakora. All right. Omuntu mwerere Ndizi TV. Emambia bono bokunya gusangana inje anene mono emambia bono. Asalia okoba gukwinyulia ase mambi ya bono sangana intwetera sinchira mutandao ito www.ndizitv.net abuno gutubwati sinse 29 amatukatana bire wiki Facebook Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News na boygo namba SMS neliye 0792192834 sangana into sobuamo ekerengeri kiago nigo twakiariganirie emambia yabona iga Mwanchumuriri ya Ndizi TV nigo turabtukumulikira amangana amajia abiriga kwene kigwa ime nesikero gongorwa gusi anamono astarato kumulikira yabeta kwene kigwa lituko ligoro ime yekinyoro kyamo mogesa wana kigotoka ase ensemo area ya daraja 2 niko abamenyi benseme yubabete bakoboka bale no muichano maega konyora omubere w'umusubatyo yomo goitire ase abose angenenge gu yoro chirore ase enseme yukubwatekana na kiroli nigo bateba nege koro kyuguichani kigima asengencho nigo babere bakumanyanga no musubatyo inigarenge umusubatyo olinge gwetuma nabo igo oliolenge okora emiremo yaye buna eyebwenete asebono babere gusaba obotuki okoro nabo igo obulendi gutingirwa asenseme yirinde gutanga ebikorwa binga buna ebyo abamenyi ba Mogesa ward emambia rero nigo babuka no muchano magayo konyora umubere bw'omusubati oyomo oyabange manyeta sumugondo kubwata chingoma au asomotwe. Nikiwa kazini ndio nikakuja kuangalia, ndio nikapata ni mwenye namjua. Mamake huwa anafanya biashara hapo sokoni hapo daraja 2, anauza magunia. Sasa kuja ndio napata ni mtu namjua. Ni msichana ambaye ana mambo mingi, ni mpole, ananga shughuli na mtu. Ka kemambi nanyora abantu baichoranete nenjana minyoka naikire nanyorere na kire wakibona mambi twarangeri gunarangeri kuri nyumba no muntu nakwete mugondo waitoga nabanacha nakikiso nanyororo maene musubati naro kwete okore biashara daracho koni byabuso ero gotoneri byabusechiro ono twakumiri obwarifu bwa gutoka mboro byo bawocha goito muntu busaigo koni byabusechiro twakumiri sana korengana nabo nigo ekagire bunanya gusira nigo aitetwe no mobero ekurutwa chinseme chio. Huyu ni kama amepigwa na panga. Si hata ni kama ni panga alipigwa nayo. Ni watu wenye walikuwa na nia mbaya na yeye. Kera twachikuligera ligweta twanyora sama nyingare rito lindirokora nali bamuiterete nesimi yaye nerega twanyora insabo ntoma itene yabali bwa bamuitete gosene yaye nege koro kiareta umuichano omonene ekiabange bagikere na kugania abanyanyimbo gukora ubutuki bwaime elio kumanya abo baikiranete egekora ekyo. Lakini sasa kitambo mtu abebwe kutoka huko kuja kuuliwa hapa, inastahili serikali chunguze ijue chanzo cha hii kifo ni nini. Serikali abafuatiriere kwa postmortem anyaraga chifinga chiro rekane oyoro tegentekyo esheria mokorere gasi nege kora boigo gekagire gokorekana kubwatikania no butumiki bwe binyugwa byo gotindia korengana no motureti bwensemeyo sana niyo busalimu nobo korora bachakire kunywe binyugwe bibe na ibikora bya leta mafa buna chingaki echo nigo abamenyi bensemeyo be murunganire okubura kuborendi engana baganiri eligereribwe. Ni kama usalama imesorota. Hatuna usalama hapa sasa. Kama mtu anaweza uliwa hivi na maaskari wako. Inatakikana usalama iongezwe kidogo. Sasa huyu msichana alionana na mamake jana jioni saa 12. Kufika saa hii asubuhi tunapata mwili iko hapa. Inatakikana maaskari waendelee kufanya operation. Wasaidie kwa mambo ya usalama. Mkoripoteria egetaseni kia Ndizi TV elietalia nempenwe omete.
Alright, ino musaki waitu bwa mangana maya Penuel Omoke uyobetega gutwariganiria oroboti uru kuri oroboti ru gwichania kigima kerokonyoranga umusubati okwirigeria ayaberige kwanikyo ngano umusubati oberega kuonia ebya busasi chiriria daraja 2 konege korokyo gwichania ekero muberoye ogotoka kerokonyoranga obereka gusiria obuguma bwa kodento no kwegena serikali nebeke gukora obutuki erinde kwanekya nkumanya bare ningi keirete ere gusiria obugima bwaye ane korgi gwichani kigima ekero konyoranga omusubati olenge kwerigeria olene miaka emeke akobaga gwitwa asinchira yobutukanu nebikoro tokoba tukugikeria ase imambi yabono na gusabanga serikali ebe gekwangoya obutuki rine kumanyanga ningi keirete engane yo kokoreka kero tobendete komulikiraria genete kwaniki gwasorongorwa gusini gabamenyi korwa sensema ya Kitutu Central babere bagutuguterare omurubire bw'ekikadi chekerero kya maisha card asibagotebangane gurubenene ase abakenya ayegani gabaya bete bakweya kwana asomurubire bwo gusangireria ebirengereryo imeye ward ya Bugeka omurubire obete gokuragwa no mu DCC Juma Walela. Already we lost a lot of money when it came to Huduma number ambayo iliscrapiwa off. Maiga yomurubiri w'ekikadi ky'ekero kya maisha kandi gosorwe meyense ya Kenya. Abamenyi ba Kitutu Central Sub County ngobomerana n'abarayibe serikali bunenchereyemo yo gusanga ibirengerero byabo. Daniel Mutiso, Assistant County Commissioner wa Mosocho Division. Siku ya leo tulikuwa hii sub county yetu ya Kitutu ikileta wananchi wasikize maono, tuchukue maono wananchi kuhusu mambo ya hii maisha namba ambayo tumekuwa nayo leo. Kwa kila tulikuwa tumetoa wananchi kwa kila location, ina 12 locations in Kitutu Central Sub County. Kwa hivyo tumechukua maono ya wananchi na tutayapeleka mbele kulingana na vile wananchi wamesema. Tofauti ni kwamba kuna most cases hii current tuseme inaitwa second generation ID. Kuna mahali inaonekana kuna sharing of that ID. Even our offices, we have the sharing of the national identity number, whereby with the Maisha number, it will be so unique. There will be no alterations because it has been advanced more than a current ID. Gati yabamenyi baikirana orogongo ruhini go baba gutukutira omurubiri ywe asebate banga ebibande nigo bibaisaine twasomi gwigoro ya maisha namba tumeelezewa, lakini kama sisi wananchi tuliona hakuna maana, kwa maana ile tuko nayo tunatoseka nayo. Nje ngoka na tinye tageti asengenje njira batoeresire ibintu birororo ebinge byabo ebire expensive egongo tangi kibande kelito bwate gekoro mbuyakere togendere kobera na kerokyo. After we decentralize all this information, we felt that the risks are too high, the stake is too high. Na pia wakati tuko na hii ID number, hakuna siku tumepata kesi ambayo tunasema ati ID number yangu imefanana na ya mwingine, meaning already our ID number is unique. Watakana no gokonga kwa bogima nigo batebanga obokoreri kurwa serikali aneno bwoko bwata ebibande nigo bwenete ko babusa bantu mbwenereti wakanera maneno ya kulipiswa kitambulisho hapa Kenya, kwa maana sisi ni wa Kenya, tukakataa tukasema watu wapewe vitambulisho kule. Tungeomba serikali ingewezekana kwa new application ikuwe bure, na kama kwa replacement ikuwe 200 ama 100. Hiyo ingekuwa at least. The proposed rate unapata kama ni ID wakati unachukua za new applicant imewekwa at 1000 at 300 right now. Kuna mtu ambaye hata hiyo 300 unapata hawezi afford. Hii pesa ambayo wanataka kutumia, can they channel it to some other places? Tuko na that food program ya shule. Nonye nabo nigo bamochia serikali asogusangireria ebirengerero by'abana inchi maiga yugo chakia omurubiri ywe batarayo okoboko. Imefanyika late baada ya kupitishwa kwa Maisha card ambayo ililaunchiwa actually 6 months ago. These cards are out there and unfortunately it's now that we are
creating awareness. Ndio serikali ina create awareness on our people. Kwa sababu ni changamoto sana tukiona kuna zaidi ya Kenya milioni 5 wenye hawajasajiliwa na saizi serikali inataka kutupeleka kwa digital ID. Komenta nayo nigo batebanga goika bono nigo babere komenya n'obwoba bataisa negeti n'oburendi bwa Kenya. About our data security. Maya yetu yote tukiweka kwa kikapu kimoja labda yataanguka na tutaumia kama Wakenya. Pia tunaomba serikali tuambie ni sababu gani kuu wanataka kuweka hii digital ID. Yinko ripoteria Ndizi TV korwa ebunge ya Kitutu cha South litara na ngoro kwa Dipon. Asanya. Ndizi TV abona bamenyi babeire bakurwa ebirengereri byabo kubwatekananga nigo umurubirio bukorwa egekendo ase ensemelia yobo chenu oligetigo chikokolerwa ama onchuririo babire bagukwa no maite serikali nebirundo goikira omutienyi oikomi baligetigo chiko chentia omurubirio bosiko chikokora amonchuririo anemono ase omurubirio olia o NHIF ngira ukwanira anemono igurengane. Okay, ekere serikali etararengera likora tomurubirio yo neribuya yaraba yasomya abantu igoro yo buya bugotwara maisha card maitira buranyara Bakenya bande bakoyituguterare batamaite maisha card ingendo kiege igo neribuya batarachaka gusangira libirengera lyo neribuya bararangiria abantu babasemya nga maisha card yiganga sikira chikoba kegokora erebuya kimana litora batokone kinga umurobiri ko chiko chakigwa bene ngo chiore guikirana bene kuri ndo bokuntu bwata sinse ityo ya Kenya nigo tugochaki umuroberio tomanya gocha kwirana kuburia Abakenya nga murocho umuroberio yo no murongore osedie kigambiro kyateneneri kyabatebiri nga narali kigambiro kyateneneri nalibono tukwirana saba Kenya naende twacha ono usangire birengerere igo tugusaba nga omosemi omunene bwa serikali Dorcas Oduor abaga kwena kinga nkuru harama amae obosemi ucha serikali asinga kichibwenderete ndochikonyora serikali abyututa chibesinga nemono ase ebigambiro kabisa korende tugusuka bosoni gabe bori kurwa ase skuru yoboroso yari asibo igotoka ime ye wodi ya Gesusu ebunge nyali bali masaba babeire bakurwa ekerero kyabo gocha serikali county ya Kisii nabo yuzare kisemi kugwatekana na magacho atali amaya ase skuru eyo ningo babete bakwe murunganiria okuborwa gwechinyomba chiria chia kebara nabo igo akurwa okubolia anemono asukwa gacho kwa bisi iyo mworokia amunana boigo ebirasi rinde kwene kinga chisemi chiaboroki wango chikoba chire chinyororo oroboto robeto kwa niwa Nere Frida Kerubo yo korora twache tutoke timaitia sa chukuru cha mansai moinoga igo chi promise nchire twaitu ne serikali eri ya rweto ebirasi mbire iga bia gwete kurweli ntwanya correction ende yonsi ya tekiru arafu compound iga umuntu agweta kurwa ndonsi ekio nakio ekerero kia baibuli kurwa seskuru yoboroso yali asibo asibakorera emechando bagwetera ase skuru yo nigo baimurunganirie okuborwa kwa bisi yomorokyo munene okuborwa kwibirasi okuborwa gwechinyomba chia kebara ekyo kyabekire amagima y'abana akongo skuru na bakwata bako unabona birasi byense ICDC igo birasi bitayo mwana birasi sabago somera igo konyoto kumigire na ndi kuchiase birasi binde binene unabona chicho nto chiro totally nto bwati ndi no chinga abana bana baka chicho cyaba nko bakire standard iki kitaba nyorera matara raisi unabona nto gwete visa ebingezana okonyo iskuru abana bakure bakoleki bona na nto ito gayera atari bona chinyomba cyo bajani moroche bimwana ebikabiri ebisinini ECD igo bagotumia chicho kya abantu abanene iyere bobe ekyagara yere risiki eno bisyo mwalimu eyo mwalimu tabwati obisi yaye nekerasi ya saleti gweke mo gikarosi gwa obisi bona lenda mangana yo morochi nga serikali mututi nonya nabo nigo baeneke bnataliri tangani ebirasi byagure asensemeyo ase abana beskuru yo bauteti amakweli nigo baenekirie korosi birasi byo nakobisira chinjira chinde ase abana bagendete kwenyorera chisemi ama ene iga kirasi nkere gyatugwerete ekirasi ekyo kyagwete oi kabe batiengiya abana bagatoka bakire rangi gekagwa
ekina kitora atenge class kia changite kubekwa matabari ikagwe kiagera eke binde birobyo ngirenga kiria akatwa gusinto muchanga twabeka egera twatenere lakini bona yeriye go ikekera kyo bugendo na benyombe ko gutaikere yonse bona nyombe ye ekagwense yaro bure kagupi bona ko tobega tamabati tukabeka chingokoro tosirerete stiri abana no bali Kulinde nigo baburire serikali kubasira elinde kwenekia obokoleri obuya ase baenekia okwebwa gwensemeyo asensemo ya magendero chinga kicho boigo nigo baenekia ogwasiuligwa gwensemeyo ase bagania serikali kwemukie getambukiro na boigo kwenekia buna ngogitwa ere abantu bali tochoreta barai baito mbara torigereri buye kiagara none birasi tobwata ne birasi byagaje tukare byasindereretu birabasa ko gwera abana nabo igo nanyine kirasi ngereki agwetega tukaera ria serikali etoroseri abarai baitu na tu abachorete kurwa mwa MCA baka mwa MP pamintorende motorigererie kiagara kibasa kya magendero CDF ne chinde motokonye birasi ebiga bibasa ko gwera abana no mucyoyo bunolega igo aba montora rwera ndonse ntugu atinjirende yo kogendereria tatigana serikali torigeretie kiagana ere gotoa amagenderero eotoroseri moranje moto inyore una barai baito hindu tu igu buyanga nto chariria agara tokorere to iraneri mbiyamana serikali kiagara serikali ere eotoroseria amagendero bunai bono lenda mangana yo moro chinga serikali mututigete magega tokonye kere no mwalimu atwara obisi aya sakwariganiria abageni anyemeremende yarorekana egere sukuru yarorekana buna sukuru chini. Frida Kerubo, Ndizi TV. Okay, mwanchi mulielia ayina rabetega kwene kigwa kurase skuru eliyo boroso yelia sibo chinga kibagendete kolere serikali kwene kebunangu bagacherere ebirasi nabo igo chinyumba chia kebara barokyo goichanyanga nigo babere bakwene kyanga enga kinerororo ebirasi byabete bikugwa kulinda abana nigo bachite lunch nabana amagimabo arasa kongo okubole goitema mbiyabo nigakwene kyanga abaraigurwa sorgo ngorori rwanyali bali masabane na sewodi ya Gisusu kwemukie getambukira nabo igakwene kyanga eskuru eyo ngwagachwere nere byakagima abaire getambukiro kya bwango ensi itu ya Kenya twabere toko naranga nigo intwe toko batoko ligelia amangana bostwa batoko respond libintekero amangana asalikire kolende ekerekerero kyabere kuruwe guchinga kechi kya bwango kagima nebwenderete babe bakwene kinga serikali nkwirere getambukiro kya bwango anemono asokwene kinga amaunchurio ngochiale koba aroro asengencho ntoganye mibasokano ebe gekoba naende ngosunyunga eyune bunge ebwate ose enseme ne bwato mu bunge ne bwato mu MCA ne bwate abarai aseigo ntobwende tobe tukurigelia asobwagale anemono kwene kinga boigo nkumanyugo bale baire bitambukire ensemeli ne ensemo abantaba abatingusana babiri bakurworo esa kuri yo ensemo ya Gisusu ne ensemo tobwate bakomu waziri w'ekisemi Ezekiel Macho no gusoko sanekero koira nanka kwamanya konyoranga chiskuru nchiaga chiri nabana mbagwati asibago chinyumba cyakebara ngamoro kyo monene tabwati abese ekora kyo goichane kigema ase kulento sabanga egekoro kya bwango kebege ko usitambuko kya bwango kebege koirwa anemono asogo chikoene kinga eskuru eli ngochiere kwagachwa na bangi babere oswasu murubiri wensa kimambi yabono ndobwate Victor Omondo miyenda koru Nairobi West no areme murubiri wensa kya Rafael Obwogo good morning from Kisii ndochinga Teresia Kemunto mbuya mono nyasa aseri utukolinde lialero wakire bya job na Frida kurumuranga amo na inde na inwe na ndochinga Eric Osoro korwa keumburi taro no ari memoroberio wensakia Kirondo chenga Elvis Mbota tanga good morning watching from Texas USA. I love your positive spirit and great newscasting on your morning show. I also love how you start with scriptures. Mbiamano sana Elvis Mbota. Papa Siko the Bad ensa kene nyansu job na kerugo nkwane ria Abigail nyanchama Vivi Obangi
Mugambi Osero Amisi Dipo Nasanya no Mogaka Matembeche Papa Siko the bad ero maze konye kumutebinga ayenenyoni gone obwendete kwabuka gobono bere nyoni enyene ono mate nto mutebi nyoni kyale ndubwateli ruma nyoni Margaret Magikorwa enduma no arime omoroberio wensakia Kerondo chenga Omburi Calvin awatebanga watching live from CBD. Kerondo chenga Eric Osoro awatebanga following korwa ke Omburi Taro. Anyona Kefa, good morning, watching live from Tasia Embakasi. Show iko sawa. Good morning to Maranga Oteri. Na Maimata Jane Onteri na all SDA members umoroberio wasoimi umoroberio nsakia na Richard Oyoto kutoka Malindi Kilifi niko ndani na mkana mama Karen Orio na bantu vamwana Vera Bunsa Kilifi twasija Frida nido isto ene Mombasa ntobere gusirioka twendo mo totebenga tuko live Mombasani okwa nege ikigusiege Swahili Frida kwa maitinga ndio monta chi Nairobi agocha nka tebanga nalegocha nalekogenda shengi litoko kina shengi ikigusi tigalero nga I'm coming kwali kubwate kigusi kwali kubwate kigusi kwa yonchura kyabege Swahili otebanga bwakire Nchenkorokwa Wona inere shengi alenge konyorali Tajuaje tulitoka Nairobi jamani Narule Nairobi Omosoriwe sur live akorwa Nairobi Nakuru Salams Club na boigondo chinga Denizo Onyancha following from Nyantaro Greenlands pamoja hadi tamati Beatrice Kiyondi aka Egesare Vari Akad, good morning, following Papa Siko naende tenga tuned in Kazipua Ensa Kiani Nyanzuna Edin Omwenga Kurua Kiserian Dam present and watching live. Okay, mbia mwana sana sibali mwagenda ata kulika ujumbe chino na baigo kubwa ati umorobeli wensa kia bono mambia kwendo mwanchimulilia wekirabuno toikire omoeli ubokumulikire ntunde ntangani niko tarabitoko soa sinsema ya kabere studio asito kwere na tobeto kumulikira amagazeti ili tukulia nerekero ndabingu mulikire gazeti ya Daily Nation na njebu na botambe gazeti Nea The Standard. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getotumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Ndizi TV obwenso bwumugusi nigo bono yako nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichinsemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turinikirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Bwomogusi
kurigiriria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigiriria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana Chingekero shomogusi nyangweso ningenda tingokora na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire Kiraritu kuri Alamisi enseye monenusu ya Marogoba Echinechingekero cy'umugusi tukuna gukwanira egentekenene no kuinyurania igwa aziteyo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya oika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe twade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni unatokuna kukwerega obunobukano obukano bumwe agatumekire engagi nyangi cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maokoro nsara maya patina baguboreva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro ninga kiegochigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera Numwiroroye rituko rya Ijuma chinsa isano nemo chemugaso nasiko gichana Omokunguzyo mazyo myaka yako manya barwero semo bwana Okunguzyo mazyo myaka yako manya barwero omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye Gendo tikirie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV tokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonya muntu ndi bwensi nonya rero iga osokonyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira rituko ria Ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere nenusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobochenu ubwo mubiro ekoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yabo na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwa gutire turi kunyara gukora mirimo iri kwanga gukora
umwana ataraika emyaka 5 omotabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ebintu biri abareri b'omwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future y'omwana oyo gojumoto okomenya okuya kego chenu ritukurie juma chinsa ibere cha butuko no moiroroye ritukurie juma tatu chinsa isano na ibere nenusu cha mugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwomobero na bwo obonda bwao omwanchumuliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbeyemo yomunwa bweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabogo tubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri guturigireria na bwigo gusonja mirubiri yitwa chinsemero 24 nyoranka nabo gusonja gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi Ubuna butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagacira iby'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono nkoni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge nkoni abari chituma cy'ukwagacira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira omusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinsemero 24 beka eoda yao kuruwandonsi asure ensigweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Somo Kenya Uhuru Superstores yonyo levi ne ano mwana w'icyanga cya mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabaye ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBA and Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono cyanga cy'abana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products ci mitumba baka ntubwate bikoro tubone kantu introduce bikoro na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1
kero wachire Mama Matefi Mitumba ntubwate obosemia ntuganetia barigereri bari siko bari batete gochaka biashara bachicha ase Mama Matefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora obosemia naki bagwanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 ase Mama Matefi Mitumba kwanyorire kero batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na kero kinyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia gusekugenderea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Supermarket ya Kisii Mart bono nigo bachakira omurubiryo bwoko ni ebintu ki wholesale buna maguta yugo karangira chinyeni obusi bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chimesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge. No bali meyo mu Kisii opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili. Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bwobo bwenya ase ebirengo byegoro. Abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient, MCH clinic gose maternity na bagokora consultation, ultrasound, CT scan, X-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Ngobwenya bare omuchando bwa maino, bwa maiso na boigo amangana yebirore. Okubarwa goke no kubarwa okonene. Boigomba bwate eduka ya mariogo. Ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke birenanye. Gwancha bare insurance chiko bwatia NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Naboko batarera asenyagatari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisii. Gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi.
Mancho muligereria ati yankwariganiye goika sentunde ya kabira sentunde yigato kumulikira magazeti elitkolia lero ekironda bengo wetire gazeti ya Daily Nation page ni ntangani ekirondo chenga okungusana na kwa beteko kwa niki wasegeti yechindege ya JKA magega yeserikali koimukia egetambukero yokwena na egeti yechindege gochase kampuni ya Adani asegeka kemiaka emerongo etatondo chkwigororo bati rutobeto gosoma ase obwemi wega sepeje ntangani mulikita mangana lingite siasa anena somra ibikia magia ODM Raila Odinga aberiga kwirusa kuri asensemo ya siasa na boigo gochaka guyakira ekoko elinde kwenyorera ububu yasikirgo cy'ubunyakero bw'ichinse cyobo mu bwa Africa sikonda betega ko mochoro mugabana bwe county ya Kisumu Anyanyongo koba gakora ekyamikyo gya ODM abayigo asepeje ntangani ne mulkerete kesensemeli ya Mohamed Dida na kibona betega kwenyora asegesibo kemiaka emyaka 5 maga yogotwara okungusana na nomorugyo ye asensemeli ya US bekasepeje ntangani ne mulkerete kibono omurai bense arorogo chikago cha ase wizara y'ekisemi kweneke nga chiskuru cheserikali naboigo cy'abantu nyene chikire boarding ngo bwatekire amachiko naboiga amarago ali abekire ne serikali boiga sepeje ntangani ne mulkirite nakibona ensemeri y'eki lecturers nakichabere chikurwa obochika ose chikweneke ngamba chikoba bagochaka omugiro bene onyemba likoba osanye michande yabo tego chikoba kego ikirengo boiga sepeje ntangani ne mulkirite nkwana ya bene yabetege kweneke kwa asebali bakronira kergo kyobora ibwense ensemeri ya US Kamala Harris na boigo asensemeri ya Donald Trump manchi mulgeria aina aramulkira sepeje ntangani gazeti ya Daily Nation togosoye masemo gazeti area ya The Standard na mange amurekeire anene mono kubwatikana nogotenini wa kwemeroberio asegeti yechindege ya Jomo Kenyatta International Airport kubwatikana nomogiro wabakoli emeremo kubwatikana nekerenga kelikelengete okoni wa kwegese okwena no kwetie kuchase kampuni ya Adani aseto tokoranga litikoleo nigo aba ntabange barenge bose barobetie kwambuka ensi ya Kenya uchinse nde nabo balebobwate emesigo yaligo cha asensi ya Kenya batakonyora sara enene kubwatekananga nomugiro yo ubwaba koli emiremo ase egetie kichinge kingsana egendrete engana turabato kumurikira sobagari page ya gatano nemo negeta page ya gatano kabere ase gazeti ya The Standard we page ntangani ni gemurekerete anemono igoro yomo governor we county area ya Kisumu Anyanyongo oyo omubuliki we gazeti ya The Standard tebanga nigo arabe gakobeka ebikoroto byaye Raila Odinga yemaiga yomo governor oyo korali wanga nero rachkoba omurai wekiama kia ODM tenenera chingaki omurai wekiama kio Raila Odinga arabe gakwamerelia ekerogokelia kibo nyakerogo borogongo rua Afrika engana emurekeire asepeji ya kane na boigo nigo egazeti ya The Standard demolekerete anemono igoro yeke minano kiabete egati ya Kamala Harris nere Trump chingaki babete bago twara chinkwa na bene nabaliki bamangana amajia epeji ya kabale gazeti ya The Standard yekwaneranga nigo obotuki igoro yamangana alengete amorero weskuru elia ya Endarasha orabe okuirege kakerege tambe enkubwatikananga nigo botuki bogendrete askolende guikira bono iga nigo aba nyanyimbo babete banga
nigo bandete kora obutuki korende wikera bono mbali gutuko ralimba ntokia bakomochigwa kubwatekana nga no mubaso kanoyo bomuriro ase boigochi ebipimo biria bya DNA byabere biko irwa nabo yochaka okorerwa obutuki ase binde birabe bikoirwa wika ase enseria ya South Africa ane mono kubwatekana nga no gokorerwa obutuki bwa ime. Tusikibusika se peji ya gatatu gazeti ya The Standard niye murekerete ane mono umuntu uri okora osekulika chifilima oyo obete gago timukali tukolia Jumatatu oyo likoro kunga James Earl Jones oyo lenge oyo egati abali bakwegia emecheso kwegia osifilm oyo betega utimuka asumulikiwa zitende dukwanira obuyabwaye ane mono ekero alenge kwegia emechigosori echo epeji ya kane gazeti ya The Standard ni ukwanira ane mono nigo omurai wikiama keria kia ODM Raila Odinga abete gako enana vene okoboko guchia ase Anyang' Nyong'o buna uyorach koba omurai wikiame kionte nenera chinga ki arabe gakogenderera gwe akera ekoko nabo kurwanirira ekirogokeria kyobonya kirogo bworogongo rwa Afrika. Togosuka bosyo ikase peji ya gatano egazeti ya The Standard nigo bunge egenda tokora obutuki kwatekana nga nechinchira usenchera chibesa chiabete chigosira korwa ase kiombekeria ekorwa egekendo kia NHIF emaiga echinkuma osokanga nigo chibesa chitabete chigotumekwa asenchira ere endonge asibono botuki bandete kokorwa lini kumanya ekene igoro yenganeyo tuskebosyo wikase peji ya gatano nemo anemono nigo abantu baligetie kwambuka ensi ya Kenya guchia sinsemo chinde banyote chinga kichingo ngwe maiga aye chindege goteneniwa kwambuka kurwa sinsemo guchia sense yende kubatakana nga nomugiro obete gokonekiwa ase ense abose ensemo elia yegetigie chindege egati abantu babete bakonyora ugwakwa no muwaziri umuwaziri omonene Musalia Mudavadi oyo betere dukora bera ase getikuke chindege na konyorwa goikirana asali getikoikirana ansemeria ya Berlin Germany nabo igo muwaziri olia otenete amangana yabakolie meremo nabo igo amangana lengete obotali Rebecca Miano babete bagotenene okubwatikana nga nelinga omugiro bwaba koli emeremo. Epeji ya gatano kabiri gazeti inia The Standard ninge mulekeretingo hasara abantu babete bakogenda busabonchire babete bakogenda kubatikana nga nomugiro obete goko enekiwa ase egeti kiriage chindege gya Jomo Kenyatta International Airport. Epeji ya gatano ninge mulekerete anemono igoro enchira budget ya betike gwejo obusiri chikoliriye budget ya lyo mwaka busiri besa lyo mwaka buchirubene 2023 elio lirabe busiri abeire aliwetira ebitango ebinge maiga yaba igereri lichiko ne ebyombe emerongo enewikirana ase ekigambiro epeji ya kianda no epeji toska busika se peji 10 gazeti ya The Standard ni molekretinga igoro yomo MCA oromo teneneliwa bangase bunge e county ya Nakuru oyo beteka gwa kwisiko na boigo ensemo yende nigo emolekrete amange na mono maiga ye kinakelia busense media shaka hola bono butkiboga ndrete na boigo enchira ekigambiro kyabetege go yelia ensemo yekina anemono ase abantu balenge abakagirwa ase obutibolia bwa shaka hola nigo ekesi yakemo kyabetege kuruso sama mocha yamo abete egako rusiwa Mwantumurenizi TV abunona ikiro mwele kumulikira igazeti ya The Standard asikolini kumanyinga kera chikora gense monenusu ndobe togosanga nere Simon Mbeki Omboto yurayo tumulikira anemono igoro jobore miasibona nabo inko Frida libakalia bene asutuiri gazeti ekubwatia
ase gazeti ya Daily Nation ya page ne ya kabere ne mulikirete mugako yo maserieta Charles Mwangi oyo gendete ko eligeria ase omochi o Nairobi ekere mulikirete nga nigo akonyore ngeria ye gwetera kurigeria amabaga abarundi boda boda sibakupa chipikipiki chabo elinde koenekia gusasensemeri ya Kimati Street yo mochi Nairobi elinde koenekia ngam konyorare engerea ya keritukaseni kirenga keritukora bakonyora go chaka chishiringi 50 oika chimibere echichikomokonya elinde goikerania obokoreri bwaye sepeji ya gatatu mwanchi murigeria ne murikirete na kesensemeri ya dida betega kwenyora asegesibo k'emyaka 5 nebere asensemeri ya USA yamaga yo wetana no murugyoye asekolende yaberege kwane kiwangani gabwate abarugi batatu asense ya Kenya asekolende oyomo babete bagwetana na nigo abarugi abaye babiri bagendete koligia omwakili oyorabega kumwegerera nabo igokwane kyanga ngwerusia awosengo siborwale korwa ase ejere no nyina banigo babiri bakwene kyanga anigo abwate urere bweskali nabo gasensemeri ya pressure asibabolire serikali ya Kenya gwesana nigatina boigo kuigwana ne serikali ya US elinde kwene kyanga nkonyorale obokonyi boiga sepeje ya gatatu ne muriketenga kibono ekegambero kyaberege kurugo chika gotanga abanyanyimbo korwa ase ogosagana enka yaye omonchereri ya Jimmy Wanjigi ayamega yomusfati oyo sumurugyoye Irene Nziza Wanjigi abeteka gwikirana bosibwike gambero nabagokobeka a petition eyera beke gotanga abanyanyimbo ase ogosagana enkejo nanya naboni go yaberege kwenekigwa ase chintunda isate chibabere bagosagana sentunde ntangani yabeteka kwenekigwa umwaka bw'ikiri bubere na 15 na ibere umwaka bw'ikiri bubere 22 nabayiko umwako yiganiga yabeteka kwenekiongani abanyanyimbo babete bakoiba ebintu korwa asenseme yanene chibesa achi earrings chisimi ni laptops negatiye bintu binde ebinge goskabusi gwikase page ya kane omwanchu murigereria ne murikerete ngakibono abatani kurase kyama gya ODM babete bakonchoro mugabana bwi county ya Kisumu Professor Anyang' Nyong'o chikoene kyanga nkorale ekyamekyo sechinga ki yokabiro marayibi kyamekyo Raila Odinga abeireka koene kyangana gendete gweyakera ekoko asokuranire kiro ky'obunyakerogo ase obochori barabo kerekana mutinyo kabiro mwako gocha elinde koene kyanga oberega kwenyorera obubui agoskabose gwikase page ne ya gatano ne murikete na kibona ensemeri umurayibi kyamagia wa Ipakalonzo Musyoka abetega konyora ogwako konene asechinga kyaberega kurwanirira ha oyorange nerekayima kobaka kobekwa asensemeri panel se ogochoro gosoa asensemeri ya ABC no nyina boni gobo mobwa Azimio la Umoja babete boko mochora misiko kimuli oyo oromusani bwa angekigima gocha sensemeri ya Kalonzo asekolende kubatkana no gochoro kabete gochora tabete gosili taliaye ndiabete likobororo asepeji ya gatano na rimu mwanchu murigereria ne murigerete ngakyo obokoreri bwabete bogotene na asensemeri ya JKI gusasigeti yechindege ya JKI magega iyo mugirogo chakigwa bene n'abakora imirimo begeti cyayengo bwatikana negitamkirege serikali gocheka kwanishe geti kikendega sigika kemyaka 30 gocha ase kampuni ya Adani page ya gatana na kabiro manchu muri ne muri kete igikaruke beteke gokorekana bene n'abagwatani usina bakora imirimo korwa ase geti yechindega babete bakumirana no waziri w'obasombi Davis Chirchir oyo betega kulia eira gochikokora amonchirilio nabo igokwene kenga obokoreri nkogendra bole boiga sepeje ya gatana kabere nemurikerete ngakibone ensemeri yobonchirilia na kibono
abantu babete bakonyora asara enene kubwatikana no gutenini gwako bukoreri asegeti yechindege mwanchumuliye gwikiragabo nongo ikira omoelio bokumulikira egazeti ya Daily Nation gotaka kwimanya mange nabo gwesomya asoboime osobole gazeti eyo yawe libwanchete mwanchumuliya ondizi TV abuno toragoikira omwere kumulikira amagazeti nabo ko bagokwegorera egazeti eria bwanchete nabo igo obegokwimanya amange koleni okumanyinga nigo abagani baitu baberoikirana asechi studio chandizi TV astrobeto gusanga no Chief Executive Officer we kampuni ya Mbeki Fields Limited Simon Moseti Omboto baberoikirana ase studio nabo eranyalikana nga omulemi kwabere okora obulemi bugotuga etugo nabo igo chinyoni buna chingoko kulende asama tukamange kwabere kwebulinga nkyo taraba gokugendera ase mambi yabono nabega gusanga 90 nagotoa obubisi mboro byobo obubisi kyobo orabe gotumeka anemono asoko ene kinga ngokiniore nabo igo kubale ya obotuki bwao na ikirane ase studio nabo okwanera anemono igoro yobu yagwe chindagera chiria tokwa etugo yaito kina turabutukana kurwa somotimoko mbabe bagosanga nere Frida Kerubo o manchumuli elia toskato nyera se keke kerubusion to betokumira na mugeni bweli tukoli era to betogosanga amange Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru yechinse chamaiko iyo yachagetikwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse emiyemo na 50 nemo amasomaye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye